Tuni Pathen thu, Zoom ma patna meeting Agape Christian Baptist Church te kikhopna thuseina, chomcha ana ngai u hite. Thu isei ding uvin, Matthew bung 24 chang 6 le 7 na chu ahin, chulai chun ve leu hen. Pakai Jesu Christa leiset a alen laiya anungjui hon, iti teng nahung kit ding ham ti, ana doh nauva chun, aman sign kiti le, thilsoh ding ho ana seiyin, gal kisatna le kidouna thuthang naja ding u ahi. Hichu achaina hilou lai ahi. Vai khat le vai khat, lenggam khat le lenggam khat hung kidou ding uvin tin, mun chom chom a kelhan tin, natse leng intin, ling kihot ding ahi. Ti ho jouse chu naosonat kipat ahitai, ti hi na, piam kan sim chu, ken, Bible chang chu aboncha kan sim ahipon kan, ladoh ahin kan lhendoh ahin. Hiche chu ina sei ding u ahin. Hichan dinga, iladoh ding u kihoulimna dinga idei pen tau chu ahi a le. Pakai hung vah ding ahitai ti chu ana seikhom u hitin. Hiche jouse Pathen lungsetna ichan theina diuvin taona chomcha keiman nei kit inge. Hatchungnung Pathen, lungsetna ding Pakai, nachate nalungsetna neichan uvin. Thina le pudouna in Pakai hiche leiset hi vailu henlang khom ta jongle Pakai nangman nalungsetna nachate damna neipeh uva. Tunia nathute a kiloikhom thei ding le Pakai, hitobang a chu online, ahilou le Zoom ho mangcha Pakai, nathute ho kan seiphong thei ding jal uvin jong namin kathangvah ahi. Nathute kihou dingin phattheina bosa jong le vel a neibohpeh kit diu ngaicha, hatlou tah jongle eilhennapu ka Pakai Christa mina katao uhi. Amen. Pakai hung vah ding ahitai ti hi ana sei u hitin. Hiche toh kitoh ding a chun tulai, leiset huinun dan neokhat ana sei u hitin. Coronavirus kiti hi mi jousen ikichauvin, mi jousen iboipiuvin, leiset pumpi aboi in ahi. Ahile hiche coronavirus kiti hi Bible in asei kha am na. Bible in hiche coronavirus ho hi ana sei kha am ti jong hi. Ana ve leu hen Bible a konin jong, neokhat, thil tamtah chu, keiho Pathen thulam le Pathen itahsan nau akipe ding katahsan in. Hiche coronavirus hi December tarik 8, 2019 a hi hung kipan ahin ahi. Ahile, coronavirus natna hi, a symptom kiti le, ipi ti ding ham, anat dan ho na, confirm hung kibolna chu, hung kiphotchetna chu iti ham tia le, January tarik 8, 2020 chu ahi kit in ahi. Ahile, leiset pumpi chun hiche natna, corona chu ahung kithethang phat na chun, January tarik 30 ni hin, public health emergency kiti hi, World Health Organization kiti, WHO ten, emergency na, public health emergency tin ana phongdoh uvin ahi. Ahile, February tarik 2, 2020 ni chun, coronavirus, vei masapen China mipa kum 44 pa chu Philippine gam a achena in Philippine gam a chun athi den tan ahi na. Ahile, Bible in Ahilou le Pathen thun hiche thu a hi ipi asei em ti ve leu hen. Bible aloupina chu neokhat gasei leu hen. Bible chu ipi dinga loupi ham tile, Bible aloupina chu, thil dang ahipoi, hiche themgao ho thusei doh hi, hin Bible aloupi sei ahi na. Ahile themgao thusei jeh a kona Pathen in mihemte tahsanna eipeh uva, ahilouleh Pathen ahing jinge ti aphotchetna, Bible Pathen thu jong hi itahsan thei lou ahi na. Themgao thusei ho tamtah hi aguilhung, aguilhung tan, hiche chun Pathen thu le Bible aloupi dan chu aphongdoh in, hiche chun nang le kei jong Pathen le athu Bible a kisun chu eitahsan sah be cheh cheh thei ahi na ti chu hilai chu imu tauve. Isaiah bung 46 chang 6 le chang 10 na jong imu ding ahi. Isaiah themgaopan ana seiyin, Isaiah themgaopa thuseina bung 46 chang 6 le chang 10 na chun veleu hen. Hiche geldoh un ati chu na. Geldoh un ati ahile, thil chu ana sohsa hita, eihon ithah geldoh kit u ngai ahi. Ahile, ipi ham igeldoh ding u chu, Pathen in akipatna pat akichaina gei ahesoh kei e ti chu na. Pathen in leiset ahung kipat jong akichai ding jong ahesoh kei e ati ahi. Ahile, mihem ten vang itia ahinkho kichai ding jong hepouvin, leiset jong itia kichai ding hepouvin ahi. Pathen in thil hung lhung ding hi, aman ahe masan, ahilouleh amu masan ahi. Ahivangin mihem ten vang ahung lhun jou tengle akinungvet ni na, akinungvet jin ahi. Pathen chun ahung lhung ding ho chu ahet masat, amu masat ahitan, nang le kei mihem te chun, o, hiche hung soh le Pathen in hitin ana sei e ti chu kinungvet jiji ahi na. Hitobang chu ahi. Ahile tunin Pathen le athu Bible hi tahsanna dihtah a itahsan ding u ahi. Ajeh chu, Bible le Pathen itahsan theina ding u chu ipi ham itile, Pathen themgao ho thusei ho, aguilhung ho jal a hi Pathen jong hing jingin, Pathen jong itahsan ding u, Bible akisutna, athu kisutna, Pathen thu kisutna Bible jong chu, asei ho chu ahung guilhung imu jeh uva chu Bible a Pathen thu itahsan u ngai ahi. Ahile, hitobang themgao ho thusei tamtah lah a chun, khat gave kit leu hen. 2000 na kum 2000 masanga leiset chunga Jesu leija alen laijin, anungjui ho na, aseijui ho kom chun themgao thu ana seipeh ahi. Thil kidang, ahilouleh thil hung soh ding Jesu Christa in ana sei na. Ama, ajeh chu, Jesu Christa jong chu themgao ho sanga themgao joh ahi, ama chun hiche themgao thusei ho bang chun ahung lhung ding chu ana sei ahi. Ahile, anungjui hon, leiset hi itih le bei ding, itih le kichai ding ham tin ana dong uve na. Hiche jeh a chu Jesu Christan hiche themgao thusei ahung lhung ding khat, thil khat ana seipeh ahi. Ajeh chu amahon, anungjui ho chun, itih le hiche leiset hi kichai a, itih le nahung kit ding ham ti ana doh uva chu, aman hitia hi ana donbut ahi. Iti ana donbut ham ti ahile, hiche hi, hiche a chun Jesun khonunga thil hung lhung ding, events na ana seijin ahi, hiche chu melchihna le thil soh ding ho ahi. Luke bung 21, chule Mark bung 13, Matthew bung 24, hiche ho hi ven a le, Jesu Christa in ahung lhung ding melchihna, itih le leiset kichai a, itih le Jesu Christa hung kit ding ham ti melchihna ana sei ho chu imu u ahi. Hiche a chun Jesu hung kitna ding nikho hettheina ding sign na hettheina ding chu naosonat tobang hiding ahi tin ahi. Hiche nupi nao nei ho dong leu hen, amahon nasatah a asei thei ding u ahi na. Naosonat tobang hiding ahi ti chu Pakai hung kitna ding chu. Ahile, naosonat chu nao ahung pendoh ding anai chanin, Anat hi, ana cheh cheh, athoh hah cheh cheh ti chu na. Nao chu ahung pen ding teng le, anu hin na asah a, athoh lel cheh cheh ahi. Hiti tabang chun leiset jong hi akichai kon anai laisea chu gentheina, thina, pudouna jat chom chom hi hat cheh cheh ding tina ahi. Numeijin, numeijin. Hitabang chun, numeijin, hilai chu tah ve leu hen. Numeijin ajipa angaina asang cheh cheh, asan cheh cheh bangin, Christian ten jong Pathen angaina sang cheh cheh ding ahi ti chu na. Hiche naosen chu apen ding teng le, anu in athoh lel a, athoh lelna chungchon a chu ajipa ngaina hi kibe cheh cheh ahi ti chu. Ahile, leiset jong kichai kon ahi phat a chun, leiset hi aning akihal tan, jat chom chom gentheina, hahsatna, thina, pudouna aumin, hiche chun Christian ten nang le kei ho, keijin Pathen ingaina chu ingai cheh cheh ngai ahi na. Ajeh chu ipi ti ham ti a le, leiset hi hung nom cheh cheh inte ti talou ahi ne. Tunin houin akikai thei tapon corona virus in, koimachan hitabang chun Pathen akivahchoi khomin, Pathen akihou thei tapon ahi. Ahile, tuni kho hin nang le keijin Pathen chu ingaichat hinam na, mi tamtah houin akikai thei tapon, Pathen chate chun houin kaikhom ding, Pathen thusei ngaikhom ding, Pathen vahchoi la sah ding chu angaichat mama ahitan ahi. Hitabang chun leiset hi naoso nat banga chu na ahitai ti chu Bible a kon imu uvin ahi. Hilai hin ve leu hen, leiset kichai kon avetsahna khat chu Matthew bung 24 chang 6 le chang 7 na chu, Matthew 24 verse 6 to 7 na chun ve leu hen, gal kisat le kidou thuthang naja ding u ahi ti chu na, gal kisat le gal kidouna thuthang kija tamtam dan ahi na. Burma gam aboijin, gal aumin, Israel le Palestine aboijin, muntina na Russia le Ukraine na tamtah aboijin, China le hiche gam neo chacha ho aboi uvin na, hitabang chun gal thuthang ngen ahitan ahi. Ahile, hichu achaina hilou lai ahi ti kit ahi na. Hichu chu akichaina hilou lai ahi. Vai khat le vai khat, ahilou le nam khat le nam khat, lenggam khat le lenggam khat kidou uvin tin, mun chom chom a kilhan tin ati chu na. Tunin ivet a le sei bang chun gam khat le gam khat akidou vin, nam khat le nam khat akidou vin, kel alhan mun tinin na, neh ding helou mi dimset tan ahi. Ahile aban chu ve leu chun natse lang in tin, natse na. Tunia isei nom pen tau chu le, natse chu ipi ham tile, tunia corona jong hi natse khat ahi na. Natse leng in tin na, ling kihot in tin, chu mun tina ling kihot na na, thilse tamtah ina jao, ling kihot in, kihot ding, hiti ho jouse chu naoso nat kipat ahitai, chu. Hiche chu achaina hilouvin, hiche ho jouse chu ahung so tile, Pakai hungna ding, leiset kichaina ding nikho chu nai ahitai, chu naoso nat chu kipan ahitai ti ahi na, achaina ahitai ti pon ahi. Hijeh chun, tunia nang le ken iti, hitabang phat kichai kon langa chu hung kipatna, gentheina hung kipatna chu um hitauve ti hi isuhmil lou diu ahi. Ajeh chu tulai, nat hoise tah coronavirus tabang na, natna jat chom chom hung um be theina lai ahi. Kum kum 2000 masanga Jesun ana sei masa, ahung kitna ding, leiset hi natna toh kikhen talou ding ahi nahi na. Ajeh chu Jesu Christan ahung, kahung kit ding ni teng le, ahilouleh leiset kichai ni ding teng le, hitobang hung um ding, hichu chu naoson a kipan ahitai tile, hitobang chun leiset hi pha cheh cheh tin, ti um talou ahi nahi. Hahsa cheh cheh ding, boina tamtah hung um nalai ding. Hiche ho chu toh nang le kei Pathen iti hou ding ham ti ikigel ngai tan ahi. Chulai hin, veleu hin, hiche Wuhan coronavirus kitina hi avetsahna khat ahi nalai jin ahi na. Khat avetsahna khat maimai lai ahi. Hiche sanga khoh jo jong hung thei, hiche sanga tamtah jong hung be thei nalai tina ahi nahi. Avetsahna khat maimai example khat ahi nahi. Phat chaina, themgao thusei guilhunna, imaichang uva, imit tah uva guilhung ahitai ti chu imu uvin ahi na. Leiset thilsoh ho le umchan ho ivet a le, Pathen themgao pan, ahilouleh Jesu Christan ana sei, athemgao thusei chu imit tah uva, imaichang tah uva guilhung ahitan ahi na. Hitobang ahi jeh chun, leiset pumpi kichatna le tijatna a dimset ahitan ahi, alo dim ahitai leiset hi na. Koimacha kichedoh ngam talou chu na. Ei jong mi kikicha, min jong ei kichat. Nikhat Star Bazar in, ipi ham, mechoi in kache un. Ahile, kachet le, kei khatvei kachet theilou chun, nga vei tah kijop tah a kachet le kakoma mi jouse chu behel chu, ajam mang kei chu. Adang a chu mi kikicha gam hita chu na, leiset hi, Bangalore khopi jong hi veleu chun, mi hita hi thip intin, gari hitin thip inte ti gel lou le kigel phalou ahi na. Tunia hi gava doh a le, ipi ham, mihem chen louna gamthip bang jeng ahi na, tijat um a um jeng, lunghel hel jong um jeng ahi, iva doh a ahile. Hitobang chu gel phalou hijongle, lhung ahitan ahi. Ajeh chu ipi ham tile, leiset pumpi kichatna le tijatna dimset ahitan ahi ti chu imu uvin ahi. Ahile, hiche lai hin, hinla Jesu Christa in ipi asei ham tile, Jesu Christa in nang le kei chu iti eitilkhou ham ahilouleh ipi ti asei ham, hiche hung lhun ni teng chule ipi ti nati ham tile, ivet a le, kicha hih uvin, hiche thilsoh hi ho jeh hin ati chu. Kicha hih un, hiche thilsoh ho jeh hin. Hiche ho hi namasang uva hung lhung ding vetsahna ahi bouve ati chu. Ahung lhung ding pa vetsahna chu hibou nalai chu, eiho kichat vang uva na. Ahung lhung ding pa jong hilou lai. Ahung lhung ding pa vetsahna dinga thil hung soh ahi, hijeh chun kicha hih uvin ati ahi. Ahile, hiche hi ipi sei kit em tile, nakichat natijat sang uvin, nalhagao hinkho joh boipi in ti hi kitilkhou nom ahi na. Tunin hiche corona chu kicha untin boipi untin hileu hen, ilhagao hinkho iboipi lou uva le, leiset a chomcha ihinkho kichai ding ahitan, tonsot gam a Pakai koma i um ding pau khu, ichan kha ding u, ilhaso kha ding u khu, tijat um tah ahi jeh chun, hiche corona iboipi sang uvin, ilhagao hinkho huhhingna dihtah inei u nam ti iboipi u ngai ahi. Kiveng pou te tina ahipon, ikiven ding u hi, i umna cheh uva ahivanga Pathen ibon u ngai ahi, Pathen lhaso lou u ngai ahi. Hiche lai hin, na Pathen toh nakijopmatna dih hinam ti question neocha nakibol ute. Tunin Pathen toh, ka Pathen toh kakijopmatna dih hinam ti hi eima cheh ana kikhol u hitin. Abana chun chonsetna nabol jom jing ham ti hi ana kidong kit u hitin na. Hibang se leiset sohtah a, eima in Pathen nai sanga chonsetna kibol bol jeng thei nalai ahi na. Hijeh chun Pathen toh ikijopmatna chu khatvei kikhol utin, chuteng le chonsetna hi ingah u hitam, ahilouleh ibol jom jing u ham ti jong ana kikhol kit utin. Ahile aban chu, ahilouleh Pathen toh kitho a, leiset semphat jing ham, ihi ham ti hi ana kidong le. Pathen chu toh ikitho a, leiset na, leiset ti teng le, Bible in leiset ti teng mihemte asei na. Mihemte sempha a hi ipan khom hinam ti ikikhol angai ne. Hiche leiset chu ipi ham tile, insung mite, insung mi, huhhingna nei nailou, Pathen, huhhingpa lengpa kisan nailou ana um kha le, amaho jong chu isemphat angai ne. Tale, iloi igolte, ikihetpi, iloi le gol, Pathen helou, Pathen tahsan lou, huhhingna nei nailou ho chu iseipi ngai ne. Insa inlhang jong iseipi ngai ne. Hita chu Pathen toh kitho a, Pathen thu chu tonsot hinna pa chu mite iseipi ngai ne, pengthahna chu na. Hiche ikhohsah u ngai ne. Pathen hung kitna dinga, amaho chu, tua kichai ta ding lou, mi Zoom meeting. Ava khat in post in la tha bol. Kiban jom le, hiche leiset boi laitah a, leiset sempha a chu Pathen toh kitho a ipan jing hinam ti ikikhol ngai ne. Ajeh chu ipi ham tia le, Pathen hung kitna ding, hiche leiset thilsoh gimnei lah a hi, Pathen isuhmil kha le, nang le kei jong mi hamse tah, mi vangse tah ihi kha ding ahi. Hijeh chun, insung mi, iloi le gol, insa inlhang ho jong Pathen thu jong seipeh utin, Pathen thu a ilhangvon u ngai jin ahi, ajeh chu, leiset a kinepna neilou jong tamtah um ahi jeh chun, leiset a kinepna jong umlou, vangam a jong kinepna umlou ding chu, mi vangse chungnung, mi hamse chungnung ihi kha ding ahi. Hijeh chun, leiset a thina puldongna in vailou, nang kinepna um hih jongle vangam a kinepna pa chu ihetsah u ngai ne. Pathen itahsan, Pathen itahsan teng ule, thil imu dan u le ivet dan u chom jeng ding ahi. Ajeh chu ipi ham tile Pathen itahsan a thil imu dan, ivet dan chom jeng ahi. Ajeh chu ipi ti ham tia le, Pathen chu itahsan a kathi jongle vangam a kache ding, na. Ahilou jongle, kabol dih ho jong Pathen in ei record pin, min eihetpi jongle khoh poi, he jongle khoh poi, he hih jongle khoh poi kiti e na. Hijeh chun Pathen chu hoitah a ilungthim pumpi, ihinna pumpi a itahsan teng le, thil imu dan le ihin dan jong kikhel jeng ahi. Hijeh chun tunin Pathen hi ihinna pumpi a itahsan u hinam ti kikhol ding u ahi. Ajeh chu Pathen chu dihtah a itahsan teng le, thil imu dan le ivet dan chom intin, ipi imudoh ding ham tile, tonsot a Pathen toh hinkho iman khom ding, ikimudoh ding, igeldoh thei ding ahi. Hiche pa chu thupi ahi na. Pathen dihtah a chu itahsan a ahi teng chule, imu ding pa chu tonsot a Pakai toh hinkho mang khom ding kahi ti khu ikimudoh teng le, kichat ding imacha umpon ahi leiset a hi na. Lungkhamna ding jong umlou ahi. Hijeh chun, Pathen tunia itahsan dan ikikhol ngai, ivet ngai ahi. Hiche ivel a leiset chim lhah lang ipi soh jongle, nang le kei, kei dinga chu, hiche ni chu, ihinkho a kipana nikho hiding ahi, ti chu na. La bol pan la bol na sei na. Hiche ivel ikoma leiset hi chim lhah hen lang, mi jouse thi hen lang, earthquake hung hen lang na, ling kihon hen lang, natsetna, veisetna, tunin corona ho bang dimset jongle, Nang le kei dinga kichatna umpon, hiche ni chu ikipana nikho ding ahi. Ipi jeh ham itile, ithi jongle Pathen koma tonsot a hinkho iman ding ahitah jeh chun kichat ding imacha umpon ahi na. Leiset a kichai jongle nang le kei dinga kichat ding aumpon, imacha lhalal ding aumpon, tonsot a Pakai koma i um ding pa joh ikipapi ding ahin ahi. Ajeh chu hiche jouse hi sign na, Pathen hungna ding chu anai ahitai ti chu imu uvin ahi. Ajeh chu hiche jouse hung lhun ding, hiche rapture akichai chai le, hiche jouse hi ima jouse kipan ding ahin, tribulation. Hijeh a chu thilsoh tamtah ho pi ahung lhun masanga hi, nang le kei huhhingna nei, houbung ahiloule lhenchomte hi rapture a iche ding u ahitan ahi na. Gentheina tamtah pi dalha a. Hijeh a chu thil ho hi vel a thilsoh tamtah imu teng le ikipa joh ding. Hijeh chu tonsot a Pakai toh hinkho iman khom ding ahi. Hiche chu ikinepnau ahi na. Hiche chu ikinepnau ahi, Christian te athupi dan chu. Hiche chu tonsot a Pakai toh hinkho iman ding pa chu kinepna ahi jeh chun, hiche thilsoh ahung lhun teng le, o Pakai gam anai tai, Pakai chu hung vah ding ahitai ti chu ikinepnau ahi jeh chun, hiche hin imacha eisuboi lou ding ahi. Hiche kinepna pa chu inei soh kei u hinam ti jong ana kikol utin na. Hiche kinepna neilou ho chun kinepna chu ikihol ding u. Iti hol ding u ham tile Pathen thu a, Bible a kona imu ding u hintin, Pathen thusei ho jong ikicontact thei u hintin, ache mu ding dan chu hitobang chun aneisa hon jong iti Pathen toh relationship hoitah ikisem a, ihat be cheh a lallukhuh ijat isan ding ham ti pa hi ikikhol theina dingin, tunin Pakai gam anai tai, Pakai hung vah ding ahitai ti pa chu iseidoh intin, Pathen thu iseinau chan chu hitin, tuin,